Malawi Today. Iwe inuyo ndifuna ndikuzeni atupele muluzi ndi munthu mmodzi amene amalikonda dziko la Malawi, chifukwa chipani cha UDF aliyense akudziwa. Mwa inutu tikudziwa kuti ndale zimangozolowera ma social media, ife ndale tinasiyamba pa ground, sikuti before ma social media apa, before tukusatira masujeni ma Facebook, koma ndale ife tinasiyamba kalekale. Chipani cha UDF chawina chinakhala chikuwina mu dziko la Malawi. Amalawi amachikonda kwambiri chipani cha UDF. Koma mbuzi zimene zili ku chipani cha DPP agulu kunyinda anthu amene azina kakaka china DPP awawawa achinapita muntalika zitsilu za anthu a DPP amafuna kuti iwoja akhale kuti iwode akhale number 1 atikale super power zipani zina zijeni. Chipani cha UDF azamachioneka anthu yani, chifukwa chipani cha DPP chachuka ku chipani cha UDF. Chikapanda chipani cha UDF si DPP lelo lino mukuziona kuti chipani cha DPP chizakhala chinabwera bwanji. Ndi lelo lino ufuna ndikuzeni Amalawi akuchikonda chipani cha UDF. Chicho chimene adalankhula atupele muluzi kuti ine ndienda kungwapa kwa DPP, chifukwa kungwapa kwa DPP ndikuonunka. DPP ndiwozikonda ndiwozimva. Ngati numuli ya DPP ndiwakuzimva. Kuli mbutumba zokazoka zisilu zokazoka DPP ndiye apita muteke ndi ujayo bazitu. Inu zona mukazuke mama wa buli ajeni asakale president. Iwe kumene kuja ku president, kumene kuja ku Malawi, kuja ku DPP kuja anthu adayamba kalekale chipani chija kuchifela. Kuli achina mwanamveka, kuli ndani ena ndiena. Inu zona chipani cha DPP achina mwanamveka akachivomereza kuti ajeni asakale president. Nizo mwezi metina akana mu chipani cha UDF Dr. Bakili Muluzi anatenga munthu ngati Bingwa Mutalika. Lero Bingwa Mutalika anachitemenukira chipani chicha. Ndi muganize kuti ajeni ansa kama kuti anthu a DPP akulu chipani cha DPP angavomereza kuti ajeni asakhala president. Inu mukunama tu masiku opita kuti tikavote akuyandikira, koma mdziko mwathu mulibe mafuta. Ngati mdziko mulibe mafuta pamene tikuyandikira kuchisankho, zinthu zimene anyamata ali Mpopo anayankhula, Aboni Kalindo anayankhula, Wabakili Muluzi anayankhula, kunena kuti towards elections mdziko mwathu mafuta azasowa. Mdziko mwathu tilibe ndege zimene zonoti zikhoza kunyamula ma ballot papers kupita nawo kumadera amene mwina ndosafikika. Ndeni mafuna ndikufunseni inuyo Amalawi, ndikufunseni inuyo Amalawi anzanga, Chakwera akamanena kuti timpaseso zaka zina 5 akufuna azizapanga chani? Ndifuna aliyense paika kaya kuchokera ku Kasiya, kaya kuchokera kwa Malembo, kaya kuchokera ku Salima, never mind kaya kuchoka ku Kasungu, ku Nchisi, ku Nkhotakota, ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Mulanje, ku Tiolo, ku Blantyre, ku Zomba, wherever pamene pali Malawi. Achakwera akuti apasidwe zaka zina 5 zoti atilamulire feyo Amalawi. Ndende mafuna ndikufunseni inuyo Amalawi, aliyense ayankhe paekha. Chakwera akapasidwa zaka zina 5 akufuna azizapanga chani? Tikupita tu kuzisankho, mafuta kulibe. Amene akanayikidwa m'magalimoto ndikunyamula ma ballot paper ndikukafikira anthu akulikoma, ndikukafikira anthu aku Chikwawa, kumalo kumene mwinaso ndikovuta kufikika, mafutaji sakupezeka.
tikupita kuzisankho kapena tikupita kokapanga masewera. Choyamba Malawi tinayenereka kuti tizifunse ndi kulingalira kwambiri kunena kuti ngati pa zaka 5 takumana ndi mavuto ngati amene wawo, sikungatheke kunena kuti ku zaka zina 5 tikampasa Chakwera athe kutithandiza ifa Malawi. Chimene akufuna ndi kuzilemelesa kuchoka pamene alipa ndi kufika pa level ina yake yonena kuti ndiolemesesa mwina mmodzi mwa anthu olemera mu Africa kapena pa dziko lapansi. Tikuyeneka kuganiza mofasa, tikuyeneka kuganiza kulingalira kwambiri pamene tikuganizira za chisankho chimene chikubwera. Tisakomedwe ndi ndalama zimene akupereka IMCP, koma tiganize za tsogolo la dziko lathu la Malawi. Chimene ndikuchiona ine mu ulamuliro umene tili nawo, dziko la Malawi alibe nalo ntchito, olo litasauka olo litatani, koma bola iwo azitchedwa mamilioneya, mabilioneya, bola iwo kunyumba kwawo akudya. So Amalawi voti yathu ofunika tiganizire kwambiri chimene tachiganiza kuti tikachivotere, tisabwerere mbuyo. Tinapanga kale chiganizo, akufuna zaka 5 zina. Now chimene chandibweresa audio yanga imene ndikubwera nayo chigawo cha kumasana kuno ndichonena kuti pali mphekesera zonena kuti food lovers ikufuna isekedweso ku Malawi. Shoprite ndija ikufuna kusekedwa, kaya tsekedwa. Now tikukamba za food lovers imene imagulisa zokudya, kumene Amalawi timapita kukagula tomato, kukagula kandi green pepper, red onion, kandi mbatatesi, kandi mtoliro. Anthu amene sitikhala kumuzi tikapita ku food lovers timapeza china chilichonse chimene chimapezeka kumuzi. Tikaitenga shop ya food lovers timaitenga ngati tafika kumudzi. Shop imene ija ikufunanso kusekedwa. Ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi nonse amene muli kumidzi, madera akumidzi, tikafika point yonena kuti ma business akulu ngati awa akufuna kutseka ngati mene zachitikira ku Lugeri Estate, ndi zizindikiro zonena kuti chuma cha dziko sichikuyenda bwino. So pano ngati chuma cha dziko sichikuyenda bwino, who is to blame? Ulamuliro umene ulipo munthawi imene yoyo ndi ulamuliro umene tili nawo pano ndi ulamuliro wa ndani? Wa Lazarus Chakwera ndi MCP. Lero munganduze munthu wina wooneka wamphamvu, nyamata, wanzeru zake, well educated, angamaime pasanja ndikumayankhula zopepera. Mukavotera Peter Mutharika, mwavotera Jenny Ansah. Vuto ndi chani kwa Jenny Ansah? Pa Tanzania tili ndi mzimayi, ku Namibia kuli mzimayi president. Dziko lawo likuyenda bwinobwino, popanda chovuta bwinobwino, akuthandiziridwa ndi azibambo. Ine nimaona ngati inuyo achinyamata mukanakhala ochenjera, ndibwezi mukunena kuti tikagwire ntchito ndi mzimayi kuti nzeru zathu ndi zimene tikufuna ife zichitike mu dziko la Malawi. Ndimaona ngati si chinthu cha nzeru ineyo kumbali yanga, ndimaona ngati si chinthu cha nzeru ngati ineyo ndili kunja kwa boma ndisikamunyozaso munthu wina amene ali kunja kwa boma, ndiye kuti mutu wanga kukoka. Tateni titengere chisanzo, misonkhano ya Mai Joyce Banda akapita, situkumvapo zina la Peter Mutharika, kumunyoza Peter Mutharika, kumunyoza Jenny Ansah, kapena kumunyoza olo atupere
kapena kumunyoza chihana kapena kunyoza angakhale ndani, angopita ndikukangoyankhula mfundo. Ena anutengerani poni phunziro mukapita m'misonkhano, auzeni anthu kuti tikadzalowa mboma chipani chathu simasankha kuima nokha, tikadzalowa mboma chipani chathu Amalawi tizakupangirani chakuti. Koma mukachedwa ndi kumatchula mayina anthu, Amalawi sakuvoterani chifukwa adziwa zonoti ndinu ofoka. Chimene mukungofuna inu ndi udindowo, utsogoleriwo ndi umene mukufuna. Ndendi mafuna ndipemphe zipani zina zimene zili zotsutsa, ndikuona ngati sichanzeru kuti muzinyozanso chipani china chimenenso chili chotsutsa. Nonse muli kunja kwa boma nde mukubwera kukagalukira azanu amene ali kunja kwa boma. Kodi shuga amene akudula panoyi ndi Peter Mutharika akudulisa? Tomato amene akugulisidwa mmozi 1000 mmozi 1500 ndi Peter Mutharika? Ndi Jenny Ansa? Teni tiganize ngati anyamata, ndi kuti makolo ndi achinyamata atikonde, ndi kuti akativotere kukhala mtsogoleri wa dziko. Tisabwere pa ground kumanyoza, tibwere ndikuwauza anthu mfundo zathu, ngati mmene akupangira a DPP akapita ku msonkhano. Ndale zonyozana zinatha ndi zakalekale. Ndale zonyozana ndi zakalekale. Pano Amalawi chimene akufuna, inu mukalowa mutichitira chani? MCP inatilonjeza fertilizer wochipa mtengo wa 400 nkanthu, kanthuko akadziwa yekha iyeyo, kakanali kachani kanthuko? Zimene analonjeza MCP palibe ndi chimodzi chomwe chimene Amalawi tachitiridwa. Now someone akamana kuti please mundipasenso zaka zina 5. Zaka 5 izo mufuna muzikapanga cha? We Malawians, we are sick and tired. We don't need MCP anymore. Tinali ndi chikhulupiriro kunena kuti mwina chifukwa chonoti tili mu democracy, akhala kunja kwa zaka 31, mwina mwake anthu asintha. Ndi pamene nakumbukira mawu amene anayankhula agogo anga siku lina kunena kuti fisi ndi fisi, munga mchose uku kukamsiya uku akhala fisi, kumuchosa uku kukamsiya kandi mkhola la chani akhalabe fisi. There's no need kunena kuti Amalawi tibwerereso mbuyo. Panopa sitikubwerera mbuyo. MCP ikapita ulendo uno ipitiretu, isazabwerereso mboma. Singazasinthe chifukwa even ana amene akukula awatu akulamulira awawo nthawi imene yoyo anali achichepere makolo awo mmene amatilamulira. Koma mwaona mmene abwera apitiriza zimene anasiya makolo awo zija. Mwina sobola makolo awo analiko bwino chifukwa muzipatala nthawi yakamuzo munali mankhwala, lero nthawi yawa mulibe mankhwala. Amalawi tazunzika. So to my side kasi ndikudziwa inoyo, there is no need kuti tikamuvotere Lazarus Chakwera to be a president of Malawi. He has done nothing, completely nothing. Ndendo funa ndikupempheni inu azipani zotsutsa amene you are willing kunena kuti ifeyo tikufuna tonjezere mphamvu, tufuna taapulumuse Amalawi osati mmimba mwanu yayi, koma tikufuna taapulumuse for sake of Malawians, tufuna taapulumuse Amalawi. Wiki ino ndiyomaliza kupanga migwirizano. Pangani migwirizano, bwerani pamodzi, auze na Malawi choti azapange. Ndilokondwa amene Mai Joyce Banda akupangira ndale zawo. Smart women. Nzimayi wa smart. Angopita pamalo ndikukangopanga msonkhano, ndikukangoyankhulapo fundo.
tizapangira chakuti amalawi, tikufuna amalawi azapangiridwe izi, tikufuna azimayi tizakweze, tikufuna achisikana apange, tikufuna maphunziro tikweze maphunziro akhala ulere. Manifesto yawo ndi ya DPP, sikuti zikusiyana kwambiri. Nde mayi Bandawa ndi Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP, PP ndi DPP atata achite combine ndi kuonjezera mphamvu ngati mmene apangira Achihana. Malawi apulumuka for sake of Malawians. Tiyeni zina zonse tizisiye. Ndifuna ndikuyankhula mokulilirani azisogoleri a DPP, ndikuyankhula mokulilirani azisogoleri a PP. Find the ways imene mungathe kukhala pansi ndikuyankhulana kuti mupulumuse mtundu wa Malawi. You are the last hope. Whether you like or not, you are the last hope. Side ya Joyce Banda, you got experience imene munakhalaso mutati lamulirapo kwa zaka zanu, sitinaone mavuto ngati amene takumana nawo. Nzimayi oyambirira kutilamulira ku Malawi a Joyce Banda mu 3 years yanu, sitinaone mavuto akusowa kwa mafuta, sitinaone anthu akugona osasamba osazola mafuta. Never, never, never. That's why mulomo wanga ineyo ya Malawi ndimanena kuti the best president Joyce Banda, Peter Mutharika, they got experience. Izi soma titenti yeserere taona nizimene taiserera nazozi. Taiserera zinthu zolakwika. And zimene apanga achakwera. I shall never trust munthu wina aliyense amene akuzitcha mbusa. Ndikubwera ndikumayima ndikunena kuti ndifuna ndiyendese dziko. Ine vote yanga ayi kuli bwino sazapita koko voterako kungokhala ena akavotera zabwino akavotera zoyipa. Achakwera apereka chisanzo cholakwika ku mtundu wa Malawi. Angakhale maiko akunja akumafunsa kunena kuti are you sure this guy was a reverend? Akumafunsa anthu. Then kumati tipereke 5 years. Malawi don't vote for MCP, don't vote for Lazarus Chakwera. We got already experienced president Peter Mutharika, Joyce Banda. If they come together, it will be a bomb. Amalawi tipindula. Achihana ndifuna ndikuyamikireni. Mmaukonda mtundu wanu wachitumbuka kapena mmakonda abale anu akumpoto. Endi chipani chanu ndi chimene chikanakhala chamakani kunena kuti ife timapatoka chifukwa democracy tinaibweresa ndife afford. It's afford who brought democracy. And UDF koma alolera kunena kuti no, I can compete kukhala president paine ndeka. Koma ndi mmene zilili, ndi mmene malamulo alili 50+1 ikufunika kuyendera limodzi. Now munthu wina azibwera ndikutiuza ndikunena kuti ineyo ndiyenda ndeka. 50+1 mukayikwanisira kuti suchita kuoneseratu kunena kuti mukungofuna kungosokoneza. Mufuna kungoasokoneza Malawi kugawa mavoti. Komatu Mulungu salola zimenezi. Ngati Mulungu wake amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu wa Abrahamu ndi Yakobo, Mulungu wake ngati ala ameneyo, wamva kulira kwa Malawi ndipo siziteka. Nde ndifuna ndikuuzeni kunena kuti ngati ndikotheka ena tonse kuli bwino tikhale ochenjera ndi osamalisa mmachitidwe athu. Tisakomedwe ndikuti awachinyamata. Achinyamata ndi amenenso anatibwe ati mvesa ululu achinyamata. Ndajama kakumba misewu, azawa konza misewu, achinyamata asuda foja waoko, aja makokeni yaoko, nkupita kumaka kumba misewu. Aja makokeni yaoko, ndikupita, ndikumaka ocha maofesi akwa DC.
ayiwala kuti ofesi yako a DC jamawa azayifuna kuti makolo awo azikalandirirako ndalama za pension. Tisakhale ngati achina mtambo amene samaziwika chimene akuchita. Lero ali mtundu wa blue, mawa ali mtundu wa green, siku lina ali mtundu wa fira, siku lina ali mtundu wa black, koma akuti wachinyamata. Angakhale bwanji mtsogoleri wa chinyamata amene nchifukwa chake antambo angopita kunduku mukhoza kuona kuti iwo chimene akufuna nyumba mwawo sopo azikhalamo, sugar azikhalamo, anawo azipita ku skulu, makolo awo akadwala atengere ku chipatala, zimene akupanga mtamboto. So we mustn't waste time ndi kantundu ka anthu ngati kameneka. Amalawi tichite focus pa anthu amene tikuona kuti awa atilamulira, awa atithandiza, awa atichosera mavuto athu amene tili nawo. Tisatengeke ndipo tiauze makolo athu kumamiziko. Anthu eneleka kuti tikavotere. Five years, another 5 years, dziko lizakhala bwa. Chikondamoyo ndi ndalama yake tu izi zaza uwiri bala kukagula chikondamoyo chimodzi kunyamula ndalama muwiri bala. Ngati panopa katundu wa 1 million, katundu wa 1 million kugula maglosari ndi zina zotero in 3 days time zonse zathu. Ndamalawi angati amene azikwanisa kupeza 1 million kuti akagule magroceries. Tiyena Malawi pamene tikukonzekera, pamene tikupita ku chisankho, munthu asatipeperese ndi kubwera kupereka ndalama. And I'm very surprised kupeza kuti MCP ikupita mu misonkhano kumagawa ndalama. Chikhalire nicho Amalawi Electoral Commission ananena zonoti pasapezeke kugawa ndalama, koma MCP akupita umakagawa ndalama koma nothing chimene chikuchitika. Malamulo a dziko la Malawi panopa onse anaphwanyidwa, kulibe lamulo. Ku Malawi malamulo akungokomera chipani chimodzi choka. Okhawa amene ali ku MCP ndamene akumva kukoma ni malamulo aku Malawi. Amene ali kunja kwa MCP ali pa mavuto. Zonoti ku Malawi tinayi kuli malamulo akudziwa mwina ndi Mulungu. Amene analenga dzikolo ndamene akuziwa. So now lero anthu angomva Peter Mutharika waika Jeni Ansah pampando ayamba kuzikozera poona kuti mayi paja andiloya, mayi anapanga nawo malamulo, mayi akuziwa malamulo, ndi akuziwa zonena kuti lamulo lina lililonse likaphwanyidwe likayenereka ligwire chani, ligwire ntchito. Anthu ayamba kunjenjemera. Ndefe ya Malawi tifuna azimayi, so pano azibamboni mwatitopesa. Tikufuna azimayi atilamulire. Azibamboni mwatitopesa. Ndetonsa azibambo tichite support azimayi, ndipo ndifuna ndimemeze azimayi nonse kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Amene munalembesa mavoti, kavotereni azimayi azanu. Avitumbiko mumba ndi aja mwaona akuchita kulephera ndi kuyankhula koma. Kuba ndendi kosayamba avitumbiko mo, kuba kosayamba. Panopa tikuziwiratu Amalawi kunena kuti uyu ndo kuba, osampasaso udindo ya. Tinapanga mistake, tinauzidwa kuti ine sindidziwa kanthu ife Amalawi voti yathu kwa munthu osadziwa uchi. Kana chinati peperesa ndi chana Amalawi. Munthu akuchita kuti zo ine sindidziwa kanthu, ndimagwira ntchito ku Chipiku. Munthu ogwira ku Chipiku, munthu ogwira ku Chipiku akakhale president wa dziko. Munthu wogwira ntchito ku Chipiku angakhale president wa dziko ndikufunseni ino Amalawi. Koma Malawi tinakantenga munthu wa ku Chipiku uja kaya nati peperesa ndi chidima. Ulendo uno tisapange mistake. Tentatenga amene anamwa inkiwo tuone kuti kodi atithandiza bwanji. Tisapange mistake kawiri. Tisapange mistake kawiri Amalawi. Ndeso nena kuti tipereke 5 years ina kwa Achakwera. Achinyamata inu
amene mukubwera masiku ano ndi amene mukusokoneza. Simunakhalepo area chairman ever since, simunakhalepo MP ever since, simunakhalepo udindo wina uliwonse wa ku Japan kungofikira pa president mukukakamira kuti mukhale ma president. Ndamene mukuonongaso kwambiri achinyamata. Ifeyo ndiziyankhula choncho tikusogolera kuononga zinthu. Tikhale kaye maudindo osiyana tigwire ntchito ndale ngati mmene anayankhulira Gangata kunena kuti no, ine I'm focusing 2030 osati pano ndifuna ndichite gain experience. You need to gain experience. After gaining experience then ndikumachita compete. You don't have experience koma ufuna ukachite compete. You want to play a national team, you never play for Butter Blades, you never play for Limberleaf Wanderers, you never play for Silver Strikers. Ango kutenga basi ka timu kakumuzi straight ku national team. Zinamba zachitika kuti you can be a star kumuzi kwanuko koma ukuyenereka kuchitidwa assess aone kuti kodi angamenya amene ali pa national level. So achinyamata ambiri Mulungu akatipasa mwayi onena kuti tikhale atsogoleri tikumapupuluma. Nde chifukwa chopupuluma utsogoleri uja tikumasemphana nawo. Ine nimapereka chisanzo cha Brown Mpinganjira. Those days was a young man amene dziko limadziwa zonoti uyuyuyu I think Bakiri Muluzo akamapuma Brown Mpinganjira will be the president. Koma chifukwa cha puma, where's Brown Mpinganjira? Kondwani na Nkhumwa amene DPP yonse even masupporter amadziwa zonoti kumene kuja ngati kuzakhale next president Kondwani na Nkhumwa. Koma chifukwa cha puma, where is he? Tisango yambisa kachipaniko kangokhala kwathu kokha kumadera ena kulibe nde nkumati tili ndi kachipani. Ndi zimene tikuziona panoto. Tikapita madera ena atu sitikamva kuti chipani chakuti chiriko koma tikupanga matukutuku. Nde muziona kupita pa msonkhano kangati msonkhano wa kansala mwina bola so kansala wa afumu kuitanisa anthu awo muzi kuti auze zimene zachoka ku office kwa DC. Misonkhano ina imene palopa ili kuendera. Now you want to compete. Tivomereze kunena kuti no, this is not our time. Nthawi yathu izafika. So achinyamata pakufunika kudeka. Ngati tingadeke tizapasidwa mphamvu yolamulira. Koma ngati sitideka azikuluakulu azinena kuti basi ine ndifuna ndiyimire. Ndi achinyamata azathu ndi azikuluakulu azisankha akuluakulu chifukwa mwa ife mulibe kuthekera. Ndi chigawo chakumasana kuno Amalawi ndimafuna ndikupempheni kunena kuti please do not make. Munali ndine chigawo chakumasana kuno Comrade Ntanyiwa, ndipo Amalawi ndikufunireni masana abwino. Chimene chikufunika ndikuganiza mofasa pamene tikukaponya chisankho pa 16 September.